just want to glorify you, Father. You are so good, you are so faithful sa life ni Ma'am Fem. Let it be, Lord, ikaw, Lord, makamaayos sa iya. Let it be, ikaw, Lord, makahatag sa blessings and good health, Lord, sa iya. Thank you for the life. And Father, continue to bless this fellowship. Let it be, Lord, that we will enjoy. Let it be may ara kami Ginoo uniform na paghigugma Ginoo sa celebrant, O God. Father God in heaven, we continue to pray, Father. Ikaw, Lord, makaprotect sa amon. Makaprotect man Ginoo kay Ma'am Fem. And let be, Lord, na ika-enjoy naman every number Ginoo sa iya Ginoo birthday. Thank you Ginoo sa pagpakamayon ni mo sa iya. Ikaw, Lord, mga birthday, O God. Thank you for the family and friends, for the classmates Ginoo, na nag-attend Ginoo sa sining celebration. And let it be, Lord, na ikaw, Lord, magpatuman sa amin Ginoo. Let your will, Ginoo, ang pag-ibabaw sa amon. Let your kingdom come and your will be done. Father God in heaven, binabalik naman ang pagpasalamat, pagdayaw, pag-imay, and save mo, Ginoo Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you. Amen.